أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аллахны да эсгере, динибизден джангы затны биле, бюгюн кюнюбюзню да башлайыкъ, иншаАллах. Бюгюн бизни бла Абу Даудда, Ан-Насаиде келген хадис. Амр ибн Шуайб айтады: мен атамдан эшитгенме. Ол да кесини атасындан эшитгенди, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды деб: من تطبب ولم يعلم منه الطب فهو ضامن. Ким, дейди, адамны бакъса, ай, дохтурлукъ этсе, андан дохтурлукъ белгили болмагъанлай, кеси дохтур болмагъанлай, ол затха джууаб тутады, дейди. Ол затха джууаблыды. Бу хадис бизге кёргюзтеди талай бир затны. Эм биринчиси, адам билими болмагъан затха къатышыргъа джарамайды, кирирге джарамайды. Ол джумушдан узакъ болургъа керекди. Бу былайда дохтурлукъну эсгергенликге, не тюрлю джумушда да алайды. Юй ишлеген болсун, къайдам, башха билимледен да болсун, башха илмуладан да болсун, адамны билмеген заты эсе ол, мен ол затны эте билеме деб къатышыргъа джарарыкъ тюлдю. Сёз ючюннге, плитка сала билмейсе, мен плитка сала билеме деб, ол ишге къатышырча тюлдю, даха юрене барырма деб. Огъай, билейсенг, билеме дейсе да, салгъан этесе. Билмейсенг, билмейме дейсе. Юй ишлей билейсенг, билеме дейсе да, ишлеген этесе. Билмейсенг, огъай, билмейме дейсе. Дохтурлукъ эте билейсенг, анга кёре. Эте билмегенлей сен ол затха къатышсанг, дейди, сен ол зат ючюн джууаблыса. Джууаблыса дегенни магъанасы, эм биринчи, гюнах аласа башына. Экинчиси, ол сеннге берилген, аны ючюн ачха сеннге халал тюлдю. Ючюнчюсю, сен дохтурлукъ этиб, адамгъа заран салгъан эсенг, дохтур болмагъанлай заран салгъан эсенг, къайдам, ауушубму къалады, сакъатмы болады, башха заранмы болады, сен аны ючюн джууаблыса. Адам ёлюб къалгъаны болса, сен мурдарча бараса. Сёз ючюннге. Бир заты сакъат болгъан эсе, ол сакъатлыгъы сени юсюнге тюшюб, дерт аладыла сенден. Къайдам, башха заты да алай. Эм да бу хадисден нени ангылайбыз? Дохтур адам, керти дохтурлугъу белгили болуб, неда строитель болсун да, неда башха бир илмулада кюрешген адам, бир джумушлада, ишледе белгили билими болгъан адам ишин этген сагъатында бир зат табсыз болуб къалгъаны болса, сёз ючюннге, адам, дохтур операция эте тургъан сагъатда адам ауушду да къалды. Ол сагъатда ол дохтур джууаблы болмайды анга. Дохтурну гюнахы джокъду, къуру бир халда гюнахы боллукъду. Ол ишин кереклисича этмеген эсе, ол сагъатда джууаблы болады. Хо-хо да деб, бай, ат башындан къарагъанча этиб, джумушун толусу бла этмесе, ол сагъатда толусу бла джууаблы болады. Алай а ишин билимине кёре кюрешгенди, пахмусуна кёре не зат ауруу болгъанын да излегенди, дарман да джазаргъа кюрешгенди, алай а Аллах буюрмагъан мунга сау болургъа, ол ауушуб кетгени болса, неда бир заты сакъат болса, дохтурну бир деб бир гюнахы джокъду ол затда. Валлаху аълам.